Уггар хьалха Адам вуьйцу, тӀаккха Идрис Шийс вуьйцу, тӀаккха Нохь вуьйцу. ТӀаккха Адамах лаьцна хьадисаш, аяташ дукха дац. Нухьах санна. Идриса а дац, Шийси а дац. Нухьа санна аяташ дукха даьхкина а дац. Оцу дукха аяташ даьхкина цу хьокъехь. ТӀаккха аяташ ду, уьш хьадисаш ду. Аьлча хьадисаш дешна аьлла гина цу хьала. Цул тӀаьхьа хьадогӀу Нухьа дийцар хьан. Нухьа дийцар хьадогӀу хӀара. Ва те хьадогӀу хьала, хьадогӀу хьала. ХьадогӀу ша дерш. ХӀора аяташ, хӀара аяташ, хӀун маттара хьадогӀу хӀорш дерриг аяташ ду. Цхьаъ дийца дац вай. ХӀара дерриг аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀара дерриг аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀара дерриг аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀора дерриг аяташ ду Нухь вуьйцуш. ХӀора ша дерш аяташ ду Нухь вуьйцуш. Кхо страница Къуръан тӀера Нухьа дийцар ду. ХӀинца, хӀа? Къуръан тӀера аяташ ду, ша дерш ду хьадале. И тафсир дерг ву иза. Цо вуьйцу, оцу кӀанта вуьйцу тафсир дерг ву. Хьанал, цхьана дешнаг ма ца аьлла, ша тафсир дина, хьо тафсир дина ма валла. Цхьамма ма ца аьлла иза. Ша аьлларг бакъ хила тарло, ша аьлларг хила тарло. Иза хила тарло, важа хила тарло. ХӀунда аьлча тӀаьхьа баьхкина болу имамаш кхин хьадиллина уьш. Цара аьлла долу тафсирехь кхин хьадиллина цара иза. Кхин къагийна цара иза. Хьадугуш дохуш. ХӀума. Дика ду. ТӀаккха хӀинца вай юкъахь аз билгалъяьхна меттигаш ю, уьш хьожа ду вай. ХӀара дерриге дола муха делла хьуна аьлча, хьо дийцарша, хьалхара болу дешнаш дийцина хӀума ду кхузахь. Ибн Касир хьадалийна ду ша дерш. ТӀаккха цара хӀума аьлла, Нухье, Ӏалайхиссалам, пайхамарна и доӀа дина цо: «Везан Дела, оха латтехь ма витахь цхьа а, ваха а вехаш, Ӏаш волчарах цхьа а ма витахь, оха нахе ша дин кхайкхи динера ша, и дин кхайкхича уьш цхьа а цхьаъ дине веана а вац уьш. ТӀаккха дине вогӀур волуш вац уьш. Царах дуьнен чу волуш верг керста бен хир а вац, Везан Дела. ХӀорш дӀабахахь дуьнен чуьра, цхьа а ма витахь царах кху дуьнен чу вехаш», аьлла. ДоӀа дина цо. ДоӀа динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Дала цуьнга хӀордкина де аьлла. Меттигехь догӀу иза хӀордкина де аьлла, аят ду доху юкъахь. ХӀордкина де аьлла аят дукха ду, цхьа аят ду, и хӀордкема сийнахь ду. Цхьа аят ду, хӀордкема сийнахь ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иза Намл чохь ду моьтту суна иза, и сурат чохь. Хьожа ду иза. Бисмиллахир-рахманир-рахим. وحملناه على ذات ألواح ودسر. ДӀаваьхьира оха Нухьан кема. Нухь, оцу хӀордкеман тӀе дӀаваьхьира оха. Аннехий хьастам тухуш дина долчу хӀордкемах. Аннех хьастам тухуш дина долу хӀордкемах. ХӀордкеман дӀаваьхьира оха аьлла Дала. Амма меттигехь бен аьлла дац, цхьа аят дац деанарг иза. Аннех хилар, хӀордкема хиларе. ХӀун я, хьастам хиларе. Амма меттигехь Дала де муха аьлла, бисмиллахир-рахманир-рахим. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا. Ахьа хьаде, суна ган а гуш, боху Дала, ша хьажа хьожуш хьаде хӀордкема. Дала хьажа хьожуш, Дала Жабраил малик тоуьйтуш, Дала кхин дерриг малик тоуьйтуш, и муха дина, хьан بوحينا. Оха хьуна босина болу некъа царна. Вахьи боху шариӀат ду. Вахьи боху дан дезаш долу билгалдаккхар ду. Закон ду иза. Масалан, схема ю иза. ТӀаккха разбивка ю иза. Дахар нисдар ду иза, шариӀат ду иза. ШариӀат боху хӀун ду? Ламаз муха дан деза, хьо муха хила веза, хьан доьзалца муха хила веза, дуьнен чохь нахаца муха хила веза, нах хьоьца муха хила беза, нехан бакъо хӀун ю, сан бакъо хӀун ю, лулахойн бакъо муха ю боху шариӀат ду иза дерриге а. Марха муха кхаба деза, маса доха мегар ду, муха хила мегар ду, лачкъийча хӀун хила, шариӀат олу цунах, вахьи олу цунах тӀаккха. ТӀаккха Дала хӀордкема делла вахьен царна, вахьи боху хӀун ду, программа ю иза. Муха дан деза, мича дечквелла еза, мича хьастам тоха беза, Дала хьехош, Нухь пайхамаро цхьа хьастам тоьхна бац Дала цига тахуш. Нухь пайхамаро цхьа хӀума хаттийна дац, Дала шега аьллачу агӀор бен. Цхьа хӀума тӀекӀал дина дац, Дала шега аьлларг бен. Вахьи царна де аьлла. Хьайн луъ, ма луъ де ма ца аьлла цо. Хьала хӀинца. И меттигехь цо цуьнан и амар динчул тӀаьхьа, даьллачул тӀаьхьа, Дала цуьнга, Дала, لما استجاب الله له, Цуьнан доӀина Дала жоп деллачул тӀаьхьа, أمره, Дала цуьнга амр дира. أن يغرس شجرا ليعمل منه سفينة. Цо дитташ де элира, цунах хӀордкема дан. Хьаде хӀинца дитташ де, хӀинца ша хьуна кечвийр ву хьо аьлла, дуккха хьалха заман чохь хӀорд, балле хьалха дукха зама хилла иза. ХӀордкема дан дитташ дӀаде элира. فغرسه وانتظر 100 سنة. ДӀа а дийра цо, 100 шарахь хьежа а хьежира, хьаладовла иза. ХӀора дитт хьаладаллал 100 шарахь Ӏийра иза. 100 шарахь Ӏийна цо уьш хьала. ثم نجره في 100 أخرى. Цул тӀаьхьа хьахира цо. Дечиг пхьоралла дина цо. 100 шарахь боху. 100 шарахь аннаш дина цо цунах. Дала муха дан деза хьахийна уьш. И аннаш муха дан деза, хӀума кечйина цунна Дала. И хилийта Дала аьтту бина цунна. ДӀадийа и дитт карадайтина цунна. И хӀун дитт ду хьахор цо иза? Цул тӀаьхьа боху цо. Цхьаболчара 100 шарахь, 100 шарахь аьлла, цхьаболчара 40 шо аьлла бу. Иза дан ду аьлла, ну, хӀара тоцар дина окху дешнаш. О, Ибн Касир тоцар дина иза. О, тоцар дина ду. 100 шарахь дитт дӀадийна цо, 100 шарахь хьаьхна боху цо. Цул тӀаьхьа боху Мухьаммад бин Исхьакъ. Цо дийцина Ӏан имам Саври. Имам Саври иштта дийцар дуьйцуш хилла ву, дукха чӀогӀа лехар имам хилла ву. Вай ШафиӀи, царна хьуьйцу, ШафиӀи имама кхиболчара цуьнгара пайда эцна бу, оццул лехар имам хилла иза. Цуьнан дукха яздина жайнаш ца хилла цуьнан. Цо аьлла аьлла дийцина: وكان من خشب الساج. من خشب الساج. Садж олу диттанах хилла боху и дитташ. И дӀадийна долу дитт дуй цо? Садж олу дитт хилла боху. Иза хӀун ду? Иза индийский дуб олуш ду? Или индийская сосна олу цунах? Индийская сосна олу цунах. Кедр олу дитт хилла шуна, кедр. Мел лакха ду, лакха ду кедр. Томма долуш. Дукха лакха даттиш ду уьш. ХӀара дитта ша верг хьажа мегар ду шуна, цу чу интернет чу хьажа шуна. Ас цхьа момент жемина шуна кху чохь. Ну, шайна шаьш хьажа дика ду шуна. И тик олу боху цунах. Хара тик. А латини маттахь цунах тектоник олу боху цунах. Тектоник. Вай олуш хезий шуна тектонический чӀогӀа ю олуш хезий шуна хьан? Тектонический процесс. Плиташ ю, латта бо, Вай плита иза хӀун? Цунах плита ю тектонический. Ну, цунах цӀе ма яьккхина, анда ю боху дуй? Тектоник. Цунах и тектоник олу кхунах. Иза дитташ ю, уггар онда дитт боху. И тик дуй? Уггар онда дитт боху. Иза 30, 35 шарахь, 20 шарахь хьаладала доладелча, 30 метре хьаладолуш ду иза. 35 шарахь 40 метр хьаладолуш ду боху иза. А Дала хӀун аьлла кхин? 100 шарахь Ӏе аьлли, а мел лекха дала деза иза. Мел шолгӀа дала деза иза. 35 шарахь иза метр ца кхоччуш хьалало боху. Метр ца кхоччуш. А кхин иштта сов даьлча, 2 метр, 3 метр шуьйра хуьлуш ду. 100 шарахь 4 метр хьалха. Хьала. ХӀинца 100 шарахь 4 метр дӀакхоьссина хир ду иза. Хила дӀа, 4 метр, 3 метр дӀа мегаш ду вайн иза. 4 метр хилча, мел гена. Ю, ю. Ца гена, хьуьлла гена, шуьйра ду иза. А цунах даьккхина къум хила деза. Мел шуьйра хила деза, дезий? Деза, деза. Иза лекха далара, 50 метров лекха долу иза, оцу хенан чохь. А 100 шарахь дечу кхин мел лекха деза иза. Цундела иза Дала деара цуьнга, и муха де деза, цунна хи дилла деза, хи муха дилла деза, муха ларо деза, дерриг Дала дийца ма дийцина цуьнга. Дала де ма аьллий цуьнга иза. Де аьлча хьадеана цо иза. Хьала. ХӀинца хӀокху меттигехь цо боху хӀун ду хи? Иза Таврат чохь аьлла ду. Таврат чохь сановбар ду аьлла иза. وقيل сановбар. Вай имамо аьлларг садж ду аьлла, индийский дуб. А сановбар аьлларг Таврат чу аьлла ду. Таврат дийцар ду, сановбар ду аьлла. Сановбар бохург иза и ду. Вай хьахийна долуш долу кедр ду, кедр ду иза. Сановбар. Цхьатера лоруш вид ду ши. Вид ду бохург ду церан ши. Амма хӀун боху? Вот дийцаршкахь муха деана иза? И сановбар алар лоруш Таврат чу ду, вай имамчу аьлларг иза, вай тарих дина, имам Саври чу аьлларг, Ибн Касир хьаэцнарг, иза садж ду аьлла. Лекха а ду, шуьйра а ду иза, онда ду иза. Хьала хӀинца. Вот интернет чу хьаьжча, оцуьнан свойства, свойства дерева, предназначение дерева, хӀун ду хьаьжча, вай, тахана Нухь хӀордкема ду аьлли, масийтта 20 шо хьалха чу информация ю иза. Интернет чу информация. Хьала. Даже Америка хьайиллинчу хенахь цара дӀадуьйш хилла, иза кхечара дуьйш, онда дитт ду боху дуьйш хилла, хӀунда дуьйш хилла цара иза? ХӀордкема дан дитт ду боху. И санна дика благоприятный хӀордкема дан дитт а дац. Дуб би иза хьаьжча, дуб На квадратный метр дуб хьаэцчи, на квадратный метр и тик хьаэцчи, цул дукха дай ду боху иза. Цул прочный ду. Иза гӀазкхи хьабоху иза интернет чу. Вай аьлла дац цаьрга, аьлла иштта вайга аьлла. Независимо ду иза. Хила, хила хьалха. Значит, первое предназначение этой древесины боху цо для кораблестроения боху цо. Корабль, да. И самое недеформирующее дерево боху из всех деревьев. Древесина ю цуьнан, деформация ца хуьлуш, саца ца сецаш. Ша ма-ярра нисхуьлуш. Нисха дани, нисхуьлуш. Ю боху цара иза. Хьан Дала муьлха дитт харжийтина цуьнга? Мел чӀогӀа дитт дуй? Хи чохь лаьтташ ду иза. Хи чохь лаьтташ ду иза. Чанхула дӀалуш дац иза. Цунах хьуьлла мурдо дӀалуш дац иза. ТӀулг хилла цунах. Оцу заманан тӀулг хилла цунах. ХӀунда тӀулг санна онда хилча, оха дуьнен чохь уггар дегӀан тӀай ду боху Бирмехь. Бирма немна цхьа территори ю. Цигахь ду боху уггар дегӀан тӀай. Оцу тиккех диттехь дина. Цуьнан 1800 каком-то году дина ду иза. 1800 каком-то году. Тахана прочный лаьтташ ду иза, нах тӀехула дӀасалелаш. Хи чохь дина ду шуна, хи чухула. И леха долуш, метров 5-8 леха долуш. И хӀара санна, хӀара метр санна леха долуш. Иштта дӀадина тӀай ду иза, 1 километр 600 метр деха ду иза. И тӀай ду дац, мохно дохуш дац иза, хино хьокхуш дац иза. Оцу дица дина ду иза. Хьалал муха ду и дитт, мел чӀогӀа ду иза. Кхин схьа ду шуна. ТӀаккха хьала. Ю имам Саврис юха боху, وقال الثوري, имам Саври боху: وأمره أن يجعل طولها 80 ذراعا боху цо. Цо доьзна долу деха де аьлла, аьллера боху цуьнца. ТӀаккха Ибн Ӏаббас хьан олий хӀун ду? Церан доьлланаш тани. Боху, 40 долу, хьала. Цул тӀаьхьа, وأن يطلي ظاهرها وباطنها بالقار. Чухулахь, чӀогӀалахь, цунах хьадаьккхина долу даьтта дуй, хьадолуш долу. Оцу дитина хьадолу даьтта дуй. Иза чухулахь хьакха, юкъе хьакха, тӀогӀалахь хьакха аьлла боху. Смола дуй, хьадолу дитина, смола, клей санна хӀума чӀагӀделча. И хьакха аьлла цунна чухула, тӀогӀала, и хьакха кечдеш хилла аьлла. ТӀекӀалла юьйш йолу дечкан аннаш юкъе хьокхуш, и аннаш тӀогӀала гондахь хьокхуш, чухула агӀор хьокхуш. ХӀинца, وأن يجعل لها جؤجؤا أسود يشق الماء. Сеттина йолуш. Хьайо, сеттина йолуш. Хи хьан тӀедогӀуш йолу толгӀинаш хадош. Жуъжуъ яц. Ира меттиг яц. КӀов, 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 кӀов яц. КӀов. ХӀара ма ду, хӀара треугольник ма ду, хьан гуш суф. Кхоугольник ю цуьнан хьала. Кхоугольник хилча муха хуьлу хьала. ХӀордкема шадерг рулевой хуьлуш ду. Дуй? Тхан массо вай Ӏадат иштта ду, къалби дуй? Обязательно рулевой хила везаш ду, грамотный волуш. Хьал тӀам хьовзочу хенахь хила везаш ву, тахана оператор хила везаш ву. Волнаш чӀогӀа йолчу хенахь, мохь хьаькхначул тӀаьхьа шен сий информаци хьа а лой, хӀокхара мохь хьокхуш бу, хӀокхара толханаш хила мегаш ю хьуна, информаци хьа ма аьллинехь, цо деш ду. ТолханӀе деш ду, бахьана. ТолханӀе деш ду цо иза. ТолханӀе хӀунда деш ду? Иштта дӀадоьду заман чохь толхе екъийта цуьнан. ХӀокхара толхе тоьхча карт ца дайта. ТӀекӀал ца даьккхийта. Амма руль ма ца хилла. ХӀара бухалар, тӀехулар, дӀагӀолла ма хилла, да, дӀагӀолла аьлла. Кхо гӀатта цуьнан, кхо гӀатта ю, лахара, тӀехулар, кхо гӀатта ю цуьнан, масала. И кхо гӀатта тӀехь йолуш йолу лахара ахарой, хьайбанаш, лаьттахь текхаш йолу лелаш йолу хьайбий, юург хила еза цу юкъахь, хӀунда аьлча оццул хьайба юург ца хилча, вовшах карахь юур ма яц цара. Цхьа агӀор хӀума ма яхна цу тӀе, яхна хилла, Аллаху аӀлам. Латта яхна хила мега цара цу тӀе, кхиниг хила мега цу тӀе, кхиниг хила мега цу тӀе, дукха хӀума хила мега цигахь. Шен хӀума, къаро тӀе эшахь аьлла. Масала, хӀинца цул тӀаьхьа боху хьала, хӀинца лехара дахарш дийца буьйлу хӀорш хӀинца хьала. Къатадас аьлла: كان طولها 300 ذراع في عرض 50 ذراع. وهذا الذي في التوراة. И Къатадас аьлларг Таврат чуьра хьаэцна дийцар ду хьуна аьлла. Дехал 300 локтей, 300 локтей, 300 дола. Шоралла 50 дола. Иза Таврат чу ду аьлла. Хьасанул Басрис хӀун аьлла? 600. Дехаллехь цуьнан, тӀаккха 600 дола ду аьлла Хьасанул Басрис. ТӀаккха шораллехь 300 дола ду аьлла. Шораллехь. 600 локтей ехий, иштта аьлла. Ибн Ӏаббас аьлларг, Элчан девешин кӀант аьлларг хӀун ду? 1200 ذراع. 1200 дола. Маса метр ду? 1200. 1200 метр ду. Шура хӀун аьлла цо? 600 ذراع, 600 год. 600 метр ширина. Вай долу ма ца хили церан долу. Уьш лех ма хили вайла. Вай долу уггар юкъара волчун 50 чем-то сантиметров хила мегаш ду. А вай кхин воккхачунна побольше хила мега. А уьш ша кхин а ма хилла. Кхин лех ма хили вайла, хӀунда аьлча, элчан хьадис муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала Адам кхоьллира, веха, кхузткъа долу веха а волуш. Кхузткъа долу веха. Хьалха. Шораллехь 15 долу хилла иза. Аьлла хьалха. ما زال ينقص بني آدم حتى يومنا هذا, аьлла элчано. Адам лахлуш ду хьуна, Нухьан тӀе дуьйна схьа, вайна тӀе кхаччалц. Лахлуш ду хьуна. Вай лоху дисна. Къемат де кхаччалц кхин лоху хила мега. Аллаху аӀлам. Кхин лоху ца хила мега. Цундела хьала. ХӀинца Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамара шен замане хьажийна лекха хилла, хӀунда аьлча цунна исслугӀа волу кӀант, я исслугӀа волу кӀант ма хилий иза, Адаме, Ӏалайхиссалам. Амма цхьаболчара цу юкъахьа 100 къарн, къарн 100 шо ду иза. Цхьа къарна 100 шо ду. Иза дешна наха жайл тӀе даьхьна, кхин еха хан шу, хӀунда аьлча цу заманчохь бехаш ма хилла болу наха, дукха еха заманаш хилла уьш. Вай 100 шой, церан 100 шой тайп-тайпана хилла. ХӀунда аьлча элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнан билгалонаш ю шуна, шо батте дер ду шуна, бутт кӀире дер ду шуна, бер бу шуна, кӀира дийре дер ду шуна аьлла. ТӀейогӀу заманчохь лахлуш йогӀуш ю зама, яслуш йогӀуш ю хӀинца, массо а хенахь. Ва массарна хаа лууш. Дела, хьан марха бутт чекх муха бели вай? Цхьа билгало ю, я? Зама дац вай дийца дезаш. Вайна элчано аьлла иза. Иза ма хилла иштта. Нухь волу зама вай заманал еха хилла. ТӀаккха цу жинна юкъахь хан ю бохуш дерг маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, 1700 шарахь ваьхна боху Адам, Ӏалайхиссалам. Дешна наха. И дӀаваьллачул тӀаьхьа яьлла хан ю иза кхин. Кхин эзар шо даьлла, масала. Мел зама ю иза. Цундела Ибн Ӏаббас аьлларг, 1200 долу ду деха. 700 долу, 600 долу шуьйра ду. 1200 метров дехий, 600 метров дуьстинчу хенахь, и меттиг юй шуьйрий. Цигахь дийр ду, хьалха хӀинца. Цхьаболчара аьлла, 2000 ذراع. 2000 долу деха ду хьуна аьлла цхьаболчара. Аьлла меттиг ю. 2000 долу деха ду хьуна аьлла. وعرضها 100 ذراع. И 100 долу шуьйра ду аьлла цхьаболчара. Иштта дийцарш, иштта ду, иштта ду, иштта хьадисана иза. Но вай хьалоцург хӀун ду, вай юкъахь Ибн Ӏаббас аьлла ду. Ибн Ӏаббас аьлла хьан хӀун лоцу вай? Ибн Ӏаббас девешин кӀант маса хилла, хӀара дуьст маса дуьстина? ХӀинца дуьстина ду иза. ХӀокхо аьллачунна тӀе деана ду иза. ТӀаккха вукхара эццага кхечанхьа эцна ду. ХӀинца цхьа аяташ хьахор ду вай. ХӀара. وهي, бисмиллах. И хӀордкема Дала, хьала, масала, اركبوا, Дала, Нухье, Ӏалайхиссалам, хьайца болчаьрца اركبوا тӀехаа. اركبوا فيها, оцу хӀордкеман тӀехаа. Хьалавала хӀордкеман тӀе. بسم الله مجريها. Делан пурбанца дӀалуьйлуш ду хӀордкеман тӀе хьалха. ДӀалелара Делан цӀарца. Хьалавала оцу тӀе, ومرساها, тӀаьхьа нисдина, ши хӀордкеман дӀадуьйдуш, дӀадуьйдуш, нисдина волчу АллахӀ Делан цӀарца хьалавала хӀордкеман тӀе аьлла. Цул тӀаьхьа боху, кхечу аятехь боху, وهي تجري بهم في موج كالجبال. Вай дуьххьара аьлла ду иза. И хӀордкема Дала дӀадохуьйтуш, дӀалуьйлуьйтуш ма ду хьуна, уьш тӀаьхьа болуша, уьш тӀаьхьа болуш. في موج, толгӀенаш юкъахула, كالجبال. Лаьмнаш санна лекха уьш хӀорда толгӀенаш юкъахула. Лаьмнаш санна лекха. Мел лекха хила еза тӀаккха? Вай лаьмнаш мел лекха ду? 1000 метров, 900 метров, 2000 метров, 3000 метров. Эльбарз мел бу? Почти 5000 метров. 5642. 5640 Эльбарз бу хьуна. А. Уровень моря. ХӀен лаьмнаш санна лекха, лаьмнаш санна лекха хӀунда хилла иза? Дера хилла, хьуьллара хӀорда тӀе мохь хьакхаболийна заман чохь, и хи хьададдолу заман чохь, цо гулош, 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 и хи гулош, ирах доьдуш ду? Лаьмнаш санна лекха хилла. 1000 метр лекха хилла хила мега иза. Аллаху аӀлам. Дуьнен тӀехь массанхьа хӀорда хилча, мел лекха хӀордаш, толгӀанаш хила йиш ю уьш. Цундела аьлла Дала, лаьмнаш санна йолу толгӀанаш дӀадахана и хӀордкема. Уьш тӀаьхьа болуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин хьалой. Имам Малик аьлла, Дела реза хуьлда цунна. عن زيد بن أسلم. Имам Малик мазхӀаб да ву, вуй. Абу Хьанифату, имам Малику, имам ШафиӀию, имам Ибн Хьанбалу. Виъ имам ву вай дуьнен чохь. Уггар чӀогӀа Ӏилма даржийнарш. Оцу имам Маликас боху: كان أهل ذلك الزمان قد ملأ السهل والجبل. Оцу заман чохь адам дара хьуна аьлла цо. Лекхе а, лахе а хьала юьзна Ӏаш. Лекхенашкахь а, лахенашкахь а адам Ӏаш доцу меттиг яцара. Цхьа бахьана ду шуна. Цунах боху цо. Кхечу боху Ӏабдуррахьманас боху тӀаккха. Зайд бин Аслам цо аьлла дийцар юкъа хьаэцна цо, да, кхечанхьа цо доцца аьлла иза, хӀокху дополнительно дӀа а даьлла. ХӀун боху цо? لم تكن بقعة في الأرض إلا ولها مالك وحائز. Оцу заман чохь латтана тӀехь цхьа меттиг ма яцара, цунна дола деш да волуш бен. ХӀан, мел доккха латта дуьнен ду, дуй, а? Цхьа латтана букъа, цхьа латтана дакъа дацара боху, цунна дола деш стаг воцуш. Шен дола деш стаг воцуш, шен гу а бен, шен ду иза бохуш, билгалдаьккхина. Ткъа мел дукха адам хила деза иза? Ткъа хӀорд босар бахьана гой вай тӀаккха? Дерго. ХӀинца хьо вай. И 950 лет хӀунда кхайкхина цо дин? Ой, локхо, хьо, и оццул дин хӀунда кхайкхина цо? Хьарам, вай чӀогӀа дуьхьал бевлла хуьлуш аьлла хетарий? 950 лет кхайкхина, 950 лет кхайкхоллал дукха нах хилла. И ца кхочу меттиг ца хаьа дуьнен чу. Цо хӀун аьлла, ша дине кхойкху заман чу? ХӀай везан Дела, ша хьестира хьуна. Ша хаза элира хьуна цаьрга. Ша хьекъал делира хьуна царна. Ша хьехам беш элира хьуна цаьрга. Ша вилхира хьуна царна. Ша воьлху зама яьккхира хьуна иймане дахка шу бохуш. ТӀаьхьара ша дог дина чов а бира хьуна ша уьш. Везан Дела, хьуна иймане ца дахка уьш. Ма витахь царах цхьана дуьнен чохь дийна а волуш вехаш аьлла. Пайхамаро доӀа динчул тӀаьхьа уммат дуьйцу дац. Цо доӀа ма диннехь. Вай элчано ца дина доӀа. Вай элчано шена Ухьуд йоккху заман чохь, шена тег йоккху, шена чов йина заман чохь, цӀий дӀахьоьхура боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ЦӀий дӀахьоьхура боху куьг царний. ХӀунда хьоьхуш хилла боху цо дӀа? Цуьнан цӀий тӀедам лаьтта кхаьчна хиллехьара, Дала цуьнан дуьхьал лелла адам шадерг хӀаллакдина. ХӀаллакдина доккху дара боху. ТӀаифе ваханчу хенахь тӀулгаш тоьхна цунна, шен ненахой волчу ваханчу хенахь, эккхийна царна тӀулгаш тоьхна. Цигахь цӀий вахьадира боху цунна, цигахь дехира боху цо. Олура боху цо, везан Дела, ца хаьа хьуна царна шайн хилларг хӀун ду. Цара шаьш хӀун леладо ца хаьа хьуна, везан Дела. Къинхетам бехьа царах, везан Дела. Царна шаьш хӀун леладо ца хаьа хьуна бохуш, хӀунда шен цӀий лаьттах тӀадам кхеттачул тӀаьхьа, и ТӀаиф боху юрт Дала юьтур йоций шен хӀун Дела. Иштта хилла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хилла пайхамарша дина долу доӀа, иштта хилла. Нухьа доӀа ма диннехь хӀун хилла? Хьажийша, ойла оцу белах. Дала кхоьллина долу шен халкъ. Дуьне дуза дуьзина. Дуьнен тӀехь адам доцуш меттиг хила ца хилла, и дуьнен тӀехь адам доцуш меттиг оццул дукха адам Дала халкъдина, дӀа а даьхьна, иман ца дина. Нухь пайхамар доӀа дина. Нухь пайхамара доӀа дича, Дала делла жоп дина. КхидӀа хӀун ду? КхидӀа. ТӀаккха хӀара. بسم الله الرحمن الرحيم. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. КӀелхьара вехира ша, кӀелхьара ваьккхира ша Нухьа, оцу хӀордкеман тӀехь берш, оцу хӀордкеман дай кӀелхьара вехира ша. وجعلناها آية للعالمين. И Нухь кӀелхьара ваккхаре, и хӀордкемий, и дийцар дуй, Дала билгало йина, билгало йира хьуна ша аьлла Дала. Дала ша билгало йира боху. И Нухьий, цунна тӀаьхьаллаший, и хӀордкемий. Билгало йира ша, آية للعالمين. Ӏаламашна билгало йира ша. Ойла йи. ХӀара. Цул тӀаьхьа боху: ولقد تركناها, оцу хӀордкеман дийцараха, оцу Нухьин дийцараха, Дала аятан билгало йира, فهل من مدكر. Цхьа а вуй ойла еш? Ойла йой аша? Цхьа а вац шух ойла еш? Ойла йи оцу балхах. Шуна билгало ма йина ша шуна, боху Дала. Ойла йи, хьажа, муха ду хьажа иза. Тидам бе цуьнан. И ца бахь, шуна хир ду шуна иза. И билгало йина хилча, цхьана хила ма еза, и билгало хила еза. Аллаху аӀлам, хила тарло иза. Цхьаболчара Иракехь ю аьлла, вукхара Араратехь ю аьлла, вукхара Шемахь ю аьлла, вукхара Иорданехь ю аьлла. Жаннашкахь ду шуна, окху тӀехь ду шуна иза. Иорданехь ду аьлла, лам тӀехь ду аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара Иракехь ду аьлла, цхьаболчара Джазират олу, Иракна юкъахь йолу меттигехь аьлла, Мосул йоцчу, гена йоцчу меттигехь аьлла, цхьаболчара Турцехь ду аьлла. Цхьаболчара Арарат тӀехь ду аьлла, Армени территори, Турци территори тӀехь ду аьлла. Масала аьлла ас. Ткъа церан барт цхьаьна тӀехь хилла ца хилча, вай ду тӀаккха бохуш. Нагахь санна вайга и доказать дан луш даций, 100% хьан дийр ду доказать, цхьана дас дийр дац доказать. ХӀунда дийр дац? Масийтта 100 эзар шо хьалха, масийтта эзар шо хьалха хилла долу дела, цхьа да ван вена, и хӀоттаге ду этӀош вац. Амма билгалонаш ю вайн шорта хилуш. Хазна сан чӀогӀа. Вайна и 100% аллала хьалуш сурт ду, а вай хӀун дийр ду? Хеза хӀума ца хилча, вай махкахь, вай нахана иштта хьадолуш дийцарш царний, Нухьа хьадолу къам ду бохуш, дуьйцуш хилла дийцарш царний, вай мехкан бу иза. Вай кхин ийманехь тадала, кху чу вогӀуш, цуьнга хьажа вогӀуш вай иймане вало, кхин дукха ду-кх тӀе хьадийца, иза дерриг ца дуьйцу вай, амма цхьа хӀума хьахо ду вай. ХӀан дийцар къаьстина юкъа муха даьлла дуьйцу вай ца. Хьажалаш. Ибн Ӏаббас дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Хьивариюнаш Ӏийсан накъостий хилла. Элчан накъостий, асхьабаш олуш хилла, Мадинатехь болчара ансараш олуш хилла. Хилла шу? Элчан накъостий бу царах, Маккахь болу накъостех асхьабаш олуш хилла, Мадинате хьавеанчул тӀаьхьа ансараш олуш хилла. Ӏийса пайхамара, цуьнан накъосташна хьивариюнаш олуш хилла. Хьивариюнаш олуш хилла царах. ТӀаккха оцу Ӏийсага хаьттира боху цара. Цу накъосташа хаьттира боху Ӏийса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, Ӏийса ибн Марьям. لو بعثت لنا رجلا شهد السفينة لحدثنا عنها، لحدثنا عنها. ХӀай Ӏийса, Ӏийсас велларг дина ма вийний? Ӏийса, Ӏалайхиссалам, пайхамар карамат, муӀжизат хӀун цуьнан? Вай элчан муӀжизат Къуръан ду, бутт тӀебалор ду, масалан, дечиг юкъера дитт далийтар ду, хьаладала, тӀулг юкъера охӀла далийтар ду, шахӀадат долуш, кехат долуш, масалан, муӀжизаташ ду уьш. Къуръан хилла иза. Ӏийса деллага цомгуш верг тавеш хилла цо, куьг ма хьаькхна. Велларг ден веш хилла цо, Ӏийсас. Цундела муӀжизат и хилла Дала делла. Велларг ден веш хилла цо. Ткъа цара аьлла, ден веш цо иштта гойтуш хилла нах иймане баккха бохуш хилча, ахь велларг ден веш хилча, хӀай Ӏийса, оцу заманчохь хилларг цхьаъ ден вахьара ахь тхуна аьлла цо. Нухь волу заманчохь хилларг вац. Оцу заманчохь цхьаъ ден вахьара ахь тхуна. Ткъа и хӀордке муха хилла дуьйцур дара цо тхуна. Ӏийсага аьлла иза. Ӏийсас хӀун дина? فانطلق بهم حتى أتى إلى كثيب من تراب. Цхьа жима болуш гу тӀе кхаьчна, иштта цул тӀаьхьа, аьллачул тӀаьхьа цхьа зама елира, и вогӀуш цаьрца вогӀу заман чохь цхьа айбелла гу болуш меттиг гира цунна. И меттиг гама гиннехьа цо элира: فأخذ كفا من ذلك التراب، كان хьаэцна بكفه. Цо иштта цхьа кана латта хьаэцна, цу тӀера кана латта хьаэцна цо, Ӏийсас. Элира боху: أتدرون ما هذا؟ ХӀара хӀун ду хаьий шуна? Латта хьаэцна, хӀара хӀун ду хаьий шуна? Элира боху цо. Кху нахе, шен болчаьрца. Цул тӀаьхьа цара аьлла цуьнга: الله ورسوله أعلم. АллахӀ Делий, цуьнан элчий хууш верг тхуна ца хаьа хӀума элира. АллахӀана хаьа, цуьнан элчанна хуур ду иза. Тхуна хуур дац. Цо элира боху: هذا كعب حام بن نوح. ХӀара дӀавийна меттиг ю иза, КаӀб олу цунах, прямоугольник санна меттиг ю иза. ХӀара Нухьин кӀентан Хьамин каш ду хьуна элира. И ша тӀекхаьчна меттиг яц цуьнан. Цул тӀаьхьа цо и ала ма аьллинехьа, وضرب الكثيب بعصا, шен Ӏаса юьрту цу тӀе, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Цо элира боху: بإذن الله, Делан пурбанца. ХьалагӀатта аьлла цо Ӏийсас. ХьалагӀатта Делан пурбанца. فإذا هو قائم ينفض التراب عن رأسه قد شاب. ХьалагӀаьттира иза Дала шига, Ӏийса шига хьалагӀатта делла, хьалагӀатта аьлла шига аьлча, оцу юкъа хьалагӀаьттира боху, хьалагӀаьттина, шен коьрта тӀера иштта латта охьа а эгош хьалагӀаьттира боху иза. И цо хьалагӀатта аьлла. И Хьами, Нухьин кӀант Хьам ву иза. Цул тӀаьхьа хьала ма гӀаьттинехьа, Ӏийсас элира цуьнга: عليك السلام. АллахӀ Делигара салам хуьлда хьуна, элира боху. هكذا هلكت؟ Ва хьо лечу хенахь иштта вара хьо, хьежвелла а волуш, аьлла Ӏийсас цуьнга. Ӏийса ша пайхамар хиларх терра, шен хаарх терра, и дӀахилла заман жима стаг хилла боху. Къежвелла воккха стаг хилла боху. Цундела хаьттира цо: «Ва иштта вара хьо, къежвелла, хьо хиларчу хенахь?» аьлла. И хаьттира Ӏийсас цуьнга. Цо хӀун аьлла тӀаккха? Оцу Хьамас. ولكن لا, аьлла цо, хӀан-хӀа, вацара ша иштта кӀажвелла. ولكني مت وأنا شاب. Ша ханахча хенахь кӀажвелла жима стаг вара ша, аьлла цо. 40 шаре валале вара ша, аьлла цо. ولكن ظننت أنها ساعة فمن ثم شدت. Шена къематдийнахь моьттара ша хьалаттош дерг. Къематдийнахь Дала хьалаттош моьттара шена ша. Цундела цунах ойланашка а вахана, кхера а велла, кӀажвелла ша. Иштта цара аьлла тӀаккха: حدثنا عن سفينة نوح. Дийцахь, элира боху Ӏийсас цуьнга, Нухьан пайхамаран хӀордкемах дийцахь тхуна, муха хилла иза. Цо элира боху: كان طولها 1200 ذراع. 1200 долу деха дара иза. 1200 долу деха дара аьлла цо. Ибн Ӏаббас дуьйцуш хьадис ду. وعرضها 600 ذراع. Шоралла цуьнан 600 долу дара. وكانت ثلاث طبقات. Кхо гӀатта дара цуьнан. Кхо гӀатта, кхо тӀекъа, кхо этаж яра цуьнан. فطبقة فيها الدواب والوحش. Лаьтта тӀехула лелаш долу хьайбий, акхарой. Дехаш делахь бен дац иза, лаьттахь лелаш долу хьайба дара аьлла цо. Шадерг акхарой, цӀера хьайбанаш. Хьайбанаш, акхарой яра аьлла цо. وطبقة فيها الإنس. ШолгӀа гӀатта адам долуш яра аьлла цо. وطبقة فيها الطير. КхоалгӀа дерг охӀла дара боху, дерриг охӀла дара тера-тера. فلما كثر أوراث الدواب, церан кхо делахь, кхиниг делахь, церан гулъеллачу хенахь, дӀаяхьа ма еза цхьана мичахьана. أوحى الله عز وجل إلى نوح عليه السلام, Нухье Дала вахьи дира: أن اغمز ذنب الفيل, озаде пиле цӀога, хьаоде пиле цӀога. Я хьа ма озадинехь, فغمزه, цо хьаозийра иза, فوقع منه خنزير وخنزيرة. ТӀаккха стен а, боьрша а ши хьакха дӀаюьжна. Стен а, боьрша а ши хьакха дӀаюьжна. И метта хьаюьжна, хьан кхоллаюьжна хьакха. فأقبل على الورث. Хьаьдда дагӀа, яга яхна, хьакхарчий ю, яга яхна, и яа юьллура боху, и бехалла шайн юьллура. Хабар бакъ ду дацахьара боху. Аса бакъ ду дацахьара ца хьовш, сиха дерг аса цхьа алахьа, тӀаккха аша нахана бу боху. Нахана бохам бина боху. Нахана бохам бинчул тӀаьхьа, и бохам вуй гучу ма даьллинехь, сиха делла аша хабар хьа ма кхаьчна цхьа эр аша. Аса ала ма аьллинехь, тӀаккха аша нахана бохам бу. ТӀаккха шу дохко а довлуш. Иштта ца хила, тӀаккха дохко а довла безаш хьал ца хила, хьалха и хабар бакъ ду дац хьажа. Муьлхха хабар хьакхаьчча бакъ ду дац хьажа, да билггал да فتبينوا аьлла. Аса тӀехь вистига фасикъ стаг. Уггар лахара даржа тӀехь фасикъ стаг. Фасикъ стаг хӀунда аьлла аьлча, хьуна вевзаш воцуш, хьан динахь воцуш, я хьан динахь велахь хьуна хаа а хууш, хабар хезча ламаз дар ца лелар ву иза, марха кхобуш вац иза, тӀаккха дин дац цуьнгахь, иза ву ша бохуш лелаш ву иза, нийса некъ тӀера галваьлла иза, цунах фасикъ. Нийса некъ тӀера, дин нийса некъ тӀера галваьлла, цунах фасикъ олу. Фасикъ хила верг меца ца вогӀий, оцу фасикъ некъ дӀайоьдий иза. Цунна чӀогӀа воккха кхерам бу цунна. Дала неӀалт аьлла лууш. Дала неӀалт аьлла царна. لعنة الله على الفاسقين аьлла меттиг ю Къуръан чохь. لعنة الله على الظالمين аьлла зулам деш болчарна. لعنة الله على الكافرين аьлла керста болчарна. لعنة الله على الكاذبين аьлла харц деш болчарна. Дала неӀалт аьлла лууш берш. Дала царах ма дойла. Цундела хабар, муьлхха хабар хьакхаьчча, муьлхха хабар хьакхаьчча бохуш долу маьӀна хӀун ду? Хабар хьахочу ду боху маьӀна ду цуьнан. Веллаш, самавеш хилалаш, хабар кхочур ду шуна муьлхха кхаьчча боху ду. Ткъа цхьа хабар шайга хьа ма кхаьчча, хьа бохуш, и хабар кхочур ду вайна хууш ду, и хьа ма кхаьчча сихделла. И даржо ца гӀерташ, билггал даккхалаш боху. Цундела, алхьамдулиллахӀ, муьлхха хабар хьакхаьчча вайна хууш ду, и хьажа деза, терго е еза. ХӀинца вайна кхаьчна хабар хӀун ду? Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамар, хӀордкема ду аьлла, цхьа билгалонаш ю аьлла хаьа. Цхьана дагатесна хуьлийла иза, гӀан набарна гина хуьлийла иза. Цхьа некъ бу, важа некъ вай дайша дуьйцуш хилла хабарш. Дукха жимачу суна хезна, шуна хезна хир ду аьлла хета суна. Баккхийчарна къаьстина хезна хир ду. Иштта хабар ду, вай Нухьа хьадевлла ду вай, вай нах Нухьа хьадевлла ду вай, нохчий боху, нохчий боху, Нухьа хьаваьлла боху маьӀна ду бохуш, тайп-тайпана дуьйцуш ду иза. Цундела цхьа доцца вай и хӀума долучу заман чохь цхьа кӀезиг цуьнан сема яйта цхьа цуьнан хьахор ду вай. ТӀаккха шу хаттаршка ду дугара хьалха Дала мукъ лахь. ХӀунда аьлча шу хаттарш шу кхолладелла хаттар луна ца хилча, шу хӀун деза, муха кхин деза хууш дац вай. Уггар хьалха Нухь бохуш дерг Къуръан чу хьахийна. Нухь пайхамар, Ӏалайхиссалам. Амма кхечу хьалха деана Инжил чохь, Товрат чохь деана долуш долчу Церан матташкахь Ӏибрани мотт бу, масалан, жуьгтийн мотт бу иза. ТӀаккха арамей маттахь хилла боху, армянаш бац уьш, хӀинца болу армянаш бац уьш, арамейский маттахь хилла боху Инжил, масалан. Цу чохь Нах олуш хилла боху цунах. Нах пайхамар хилла иза цу чохь. Нохьий, Нахий. Вай лоцуш дерг хӀун ду? Вай лоцуш дерг Нохь ду, хӀунда аьлча Къуръан чу деана дерг. Ӏала кулли хьал, цуьнан цӀе ду, генара цӀе ю цуьнан. ТӀаккха Делан элчано хьахьехича бен ма, Къуръан тӀе деана долу аят царний, Дала элчанна гучуяьккхина къайле ю, Нохьа лаьцна долу дийцар. ТӀаккха Нохьа лаьцна долу дийцар Къуръан чохь дукха даьхкина аяташ ду цигахь. Цуьнан санна дукха даьхкина аяташ дац аьлла. Оццул дукха аяташ даьхкина Нохь, Ӏалайхиссалам, пайхамар волчу. ТӀаккха цуьнан дийцар хӀунда дийцина? Дерриг дуьнене дӀакхаьччал цуьнан и дийцар долу болх. Дерриг дуьнен дӀакхаьччал. ХӀорда. Дерриг дуьнен тӀехь. ХӀинца аьлли, важа аьлли, наха шен луъург дийцина дуьйцу? Элчано аьлли, Ӏалайхиссалату, хӀорда хилла аьлла. Къуръан чу деъний? Деъна аят. ТӀаккха, цундела дуьнене, массо а дуьнене хьакхаделла долу дела хӀума, тӀаккха чӀогӀа маьӀна хила деза цунна. Кхин маьӀна чӀогӀа хӀун ду цуьнан? Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамар, цул хьалха цхьа а элча хилла вац. Шайга пайхамар шайга. Амма Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамар, иза элча хилла. Дуьххьарлера элчанашна юкъахь, элча 300 бен элча хилла вац. 124000, 124000 пайхамар хилла, цу юкъахь пайхамар волуш, элчанаш хилла, 300 хилла уьш бу. Ткъа вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабийцинарш бу Къуръан чохь, бийцаза берш бу аьлла Дала. Берриг хьа ца бийцина Дала элчане. ХӀета гой шуна, къайле йитина Дала цигахь. Гучу ца яьккхина цо. Гучу яьккхина йолу къайле ю, гучу яьккхина йолу къайле ю. Ткъа гучу яьккхина йолу къайленаха Нухьа, Ӏалайхиссалам, пайхамар дийцар. Оцу дийцар юкъахь уггар коьртаниг хӀун ду? ХӀордкема ду. ХӀунда ду? Адамаш кӀелхьардаьхна цо. ХӀунда ду? Дуьнен чу хӀорда бешча, оццул дуьнен тӀехь хӀорда болу заман чохь. Масалан, хӀинца дуьнен тӀехь уггар боккха хир болуш болу хӀордан тӀехь, юккъехь цхьа а латта а ца гуш, талхийнаш ловзуьйлучу заман чохь мел чӀогӀа хуьлу боху, 15 метр, 20 метр, 25 метр талхийнаш хуьлу боху. Хьала, дуьнен тӀера хӀорда ма бац иза. Дуьнен дӀалаьцна хӀорда ма бац иза. Океан, Тихий океан уггар боккха хӀорда бу. Амма оцу юкъахь долу хӀордкема мел чӀогӀа хӀорда ловзабелча, дӀа а дуьйцуш, хьа а догӀуш лелаш ду. Амма элчане Нухье, Ӏалайхиссалам, дийцар дуьйцучу меттигехь, Къуръан чу деана аят чохь муха ду? ДӀадаьхьира ша и хӀордкема боху, Нухь, Ӏалайхиссалам, пайхамар тӀаьхьа а волуш, цуьнан къоман тӀаьхьа а долуш, дӀадаьхьира ша и хӀордкема боху, лаьмнаш санна лекха талхийнаш ю. Ткъа мел яккхий талхийнаш хила хила еза. И яккхий йолу талхийнаш чухула дӀадаха хӀордкема, дукха чӀогӀа Ӏуьнан хӀордкема хила дезаш ду. Ткъа дийцаршкахь деана дукха хӀума ду. Дийцаршкахь деанарг вай хуьлу дац. Тахана вай болийна болуш болу болх, аша беш болу болх цу юкъахь, хабар хьахезча, и хӀинца тахана аша болабалли, и Марато ала аьлли хьалха дуьйна цхьаъ, и хабар хьажа хьожуш, талла а толлуш, тхо Египетехь долчу хенахь дуьйна цхьаъ, со цӀахь волчу хенахь баккхийчу наха аьлларг хьалоцуш, хӀун ду те, муха ду те бохуш. Тхо Ӏийна хьадогӀуш иштта. Деллахь хьайна меттиг ду аьлча, цхьа меттиг ю аьлча-м ша дара иза. Мича меттигехь ду иза те, мичахь ду те иза бохуша, хьо ойланаш еш Ӏарха, хьуна дуй хезча, хӀума делахь, цхьа билгало хила ма еза и ду аьлла. Меттигехь Дала цхьана агӀор бахьана дина, тахана и бо болийна хӀинца. Ай, и доккха хӀордкема хилара цхьа шеко яц. Хьадисашкахь дийцина долуш долу хьадисашкахь, цхьадолу хьадисаш даӀиф хьадисаш ду, цхьадерг гӀариб хьадисаш ду, цхьадерг Бухари хьадисехь хьахийна аьлла деана дийцарш ю. Нухье, Ӏалайхиссалам, пайхамар дийцарш ду. ТӀаккха тахана тафсираш ду дукха деана аятийн. Аят тафсираша шен заман чохь болу дешна аьлла ду. Цхьа жима стаг ву оцу чохь Ӏаш, интернет чохь, со цуьнга хьоьжуш Ӏийна со. Шуна тӀекхаьчча, кхочуш тӀекхаьчча цунна, со цуьнга дукха ладугӀуш Ӏаш волу, кхечу хӀуманаш тӀехь. Тхан муфтиятехь болу болх муха бу аьлча, муьлхха хабар чу кхаьчча, цуьнан шен хьайогӀуш, шен сериал а йолуш, хӀора хӀуманна, хӀара муха ду, хӀара муха ду бохуш, шен дийца гӀаш ю иза. Жайна хьалха вахьа дийца хала дац. Жайна тӀе дийцча ваьлла хьо. Амма жайна ма-гӀарахь кхета веза, и кхета дукха зама а еза. Дуьненан кхетам, хьикмат деза цигахь кхета. Дукха зама а еза цуьнга. Цо деш долу къамелаш ладоьгӀча, и жима стаг ву иза. ТӀаккха шен цӀе ца йоккху цо цу юкъахь. Ша мичара ву ца боху цо. ТӀаккха вай Делан аято боху, тӀаккха билгалдаккха дина долу къамел. Къуръан тӀера дуьйцуш дукха жуьгтий бу. Къуръан тӀера дуьйцуш дукха керста нах бу. Оцу Къуръан тафсираш юкъе дукха и жуьгташа кхиссина дийцарш ду. Исраилияташ олу царах. Цхьа а бух боцуш, шайна юкъахь дийцина ду бохуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташа дина долу дийцар хьалоцуш ма хилла. Масалан, цу хьалаьцна волу дийцар муьлха ду, цхьаъ лорур ду вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате хьавеанчу хенахь, жуьгташа Мухьаррам баттахь 10-гӀа дийнахь марха кхобуш хилла. Сахьихь ду и риваят. Марха кхобуш хилла Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, марха хӀунда кхобу аша Ӏашура дийнахь аьлла. Жуьгташа аьлла-кх, иштта шен заман чохь, Муса шен къомаца вогӀу заман чохь, оцу хӀорда чухула Дала кӀелхьарваьккхина, ФирӀавнах кӀелхьарваьккхина де ду иза. И Ӏашура, Мухьаррам беттан де. Цундела оцу кӀелхьарваьккхина волу дела, и къоман кӀелхьардаьлла долу дела, Муса, Ӏалайхиссалам, пайхамарца Дала бахьана дина, кӀелхьардаьккхина долу дела, и де кхобуш ду шаьш аьлла цара. Кхин аьлла цара, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا أحق منكم بموسى». Ша шул тӀе хьакъ ву Мусаца дика доху лелба, цо аьлларг хьалаца аьлла, цо ша мах лецира боху, хабар хазийта нахе аьлла, хезначаьрга марха лацийра Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏашура де. ХӀара жуьгташа аьлла долуш Элчано хьалаьцна иза. ХӀунда? Дийцар хьадеана, цхьа бух болу дела цуьнан. ТӀаккха Элчано динарг хӀун ду? Дийцар ду-кх цо, шена гина доцуш долу ду-кх цо хьалаьцна. Иштта Къуръан чу деана аят ду, Нухьах йолуш йолу къайле, ша хьуна йийца ма йийциний аьлла Дала Элчане Мухьаммаде, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша хьо цига хайна хила ма ваций хьо, цуьнан къайле ю хьуна ша хьуна юьйцург. Нахана цунах билгало хилийта, тидам хилийта, ойла яйта. Ткъа хӀинца тахана и доладелла долу хьал, Аллаху аӀлам, хила мега иза, ца хила мега иза. ХӀунда масийтта эзар шо хьалха хилла долу хӀума, и ду аьлла сацам бан чӀогӀа хала хӀума ду иза. Вайн тоьаш дерг хӀун ду цунах? Вайн тоьаш дерг хӀун ду? Вайн ойла нисъяллал, вай цунах синхетаман тем баллал хӀума цунах хилча тоьаш ду вайн. И хӀума тахана долуш ду. И хӀума тахана долуш ду. Тхо дуьххьара даханчу хенахь, оцу марас бохуш, бохуш, дуьххьара. Вай делахь уьш тахана болуш бу уьш шаберш. Тахана делахь вай тӀаккха и Марат хьакхойкхур ву. Марат хьакхайкхина, и тера вуьш къамел деш. Суна тӀаккха цхьа цунах ду юкъа хетта цуьнан шорта. Суна цхьа цунах хааделла ду цунах. ХӀета и билгало цо бохуш хилча, хӀун ду хьан хӀума деза ву цуьнга аьлла, и хьавалийта. И хьавалийта цо, хьан йолу агӀо хьайийцал хӀинца Марат аьлча, цо иштта ду, иштта ду, муха я, муха хааделла цо дерриг хьадийци цо. Цхьа шо хьалха ду иза. ТӀаккха цо хьадийцча, аса цхьа цунна хьалхийцина доццу. ХӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, иштта билгалонаш вай, юха цу юкъа. Вай тӀаккха цига кхана лам хьалдаха деза аьлла, барт бой, хьалдолу цига хьалдаханчу хенахь, цигахь дан а бой, чӀогӀа билгалонаш. Хьара а хьожий, тамашийна болх бу иза. ТӀаккха иштта муха нисделла ду те аьлла хеташ, хьан дукха хеттарш долуш, хӀума нисделла цигахь. ТӀаккха цхьа ша цхьа хӀума хила доций, хи ю тхуна цу юкъахь, хьагуш ду суьртаца царний. Ткъа иштта къамел деш лаьцна заман чохь, и тӀулг хилар, и диттанах, дечканах тӀулг хилар ала хьахделча, тӀулг хила йиш яций, хӀаллак хила йиш яций, къамел ду цигахь, цхьа археолог ву хьан кӀант. Археолог ву ша бохуш. Суна иза хьабаьхкина, иза еана делегаци меттара суна, цу юкъахь археологаш бара хьалабаьхкина. Ала аьлла, Султан ю цуьнан цӀе, оцу кӀентан цӀе. ХӀара а цаьрца метташ вара со иза. Цо окаменевший древесина кхуза хуьлуш яц, иза Америкехь хуьлуш ю, цхьа хӀун аьлла, цигахь бен хила а яц боху, хӀун аьлла ду, хӀун аьлла ду аьлла, дӀадаьхкина цо иза. Аса боху, со цхьаьна къамел деш ву, хьоьга лаьцна. Суна хезаш ву и къамел деш. Ас боху цуьнга, со ма делла, ахь ду чӀогӀа хадам еш къамел дина дела, хӀара къамел сацадо ас. Ю ала ахь аьлларг муха дара, ахь аьлларг иштта, иштта дара. Ва хьуна мичара хаьа боху, окаменелость древесина хуьлу ца хуьлу. И масийтта эзар шо хьалха хилла долу хӀуманна мила Ӏийна цигахь хӀора дийнахь дустуш и хуьлу ца хуьлу хьожуш. Цхьа ма ца Ӏийна. Мичара хуур ду и хилла ца хилла? Цхьаъ и ду хьуна. Цигахь бен ца хуьлий, ма чӀогӀа хиъна хьуна иза. ХӀинца бен открытие йо цу Америка, масалан. ТӀаккха цхьаъ и ду. ШолгӀа дерг, цо и хадам еш къамел дича, оццул хьалхалера заман хӀуманна хадам еш вара иза. Вай хадам еш дац, и хӀордкема ду бохуш. ХӀара и дац бохуш, и дечиг хилийна шаьш бу къамел деш вара иза. Ас цуьнга элира, масала, хаза хезча, ала элира ас, хьо мила ву хьо, хьо хӀун болх беш ву аьлча, ша геолог ву боху цо. Хьо геолог вац, хьо геолог ву хьо боху. Хьо геолог вац. ХӀунда аьлча, оцу заман чохь хьайн цӀа хьайн жизнехь дуьйцуш хезна долуш хабар бен доццушехь хьуна, цу хенахь хьо хила йиш йоцуш волу хьуна. Цигара дуьйна дан хьадеана хила дезаш ма ю и, еш йолу анализ оцу хенахь хьаеана хила езаш ма ю иза. Мила ву тахана анализ деш, ю яций, хила йиш ю яций бохуш. ХӀун хуьлуш лаьцна дуьйна ма ду хӀара. Латта хьайолуш яц эшиг ша ерг массо а. ТӀулг хиллачул тӀаьхьа хи хуьлуш, важа хуьлуш, тахана массара дуьйцу, нефть муха хила дуьйцуш, хӀунда хьалхалера заман чохь хилла долу дечканах, хинанах, элой, тӀунах боху. Дуьйцуш хабарш ду уьш. Дала хьадеш ду иза. Дала хьадеш долу хӀуманна дуьхьало ю мила ву, цхьа а да вац. Дала лиъний цунах дечиг хила? Дечиг хила цунах. Дала лиъний цунах хи хила? Хи хила цунах. Иштта дуьйцуш ма дац уьш. Иштта къамел хилла, цу хенахь доладеллачул тӀаьхьа, тӀаккха уьш цхьацца болчара шаьш гӀо дийр ду аьлла, мелла а лахделира иза. Юха Мурат къар ца луш, юха къар ца луш, дӀаволла а велла, цу метта даьхна и хӀума. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, кхочуш волчарах шу хьакхочуш, цхьацца тидаца, Масала, гӀан гина, цхьа цунна дагтесна, цхьа цунна хааделла, дуьйцуш хезна, олуш хезна, олуш кхетта ма дай шу шадерш. Делахь хӀинца, хӀинца цхьаммо Къуръан аят, цхьаммо кӀант боху, 20 тафсир ду боху цо. 20 тафсирехь аьлла ду боху цо. Оцу 20 тафсир хӀунда ду тӀаккха? Цхьаъ хӀунда дац тафсир? ХӀунда ду 20 тафсир? Цхьаммо иштта боху, вукхо иштта боху. Цхьаммо иштта боху, вукхо иштта боху. Цхьаммо иштта боху, вукхо. И мел бохуш, Ӏелам нах хӀун бу? И мел бохуш дерг дуьйцуш ца вуьйцуш вара Ибн Касир. ХӀара ду-кх жай. Цо тафсир дина боху Ибн Касир ву, цо яздина хӀара пайхамарийн дийцарш аьлла. Цуьнан бен дан а дац иштта чӀогӀа. Оцу тафсирехь вуьйцуш волу Ибн Касир, цара тӀетовжуш хилла болу, цул тӀаьхьа далош тафсир Джалалайни, Къуртуби, тӀаккха БугӀа, тӀаккха Мунир, ТӀахьавичунна аьлча, мила ву имам? Факъих хилла а волуш, къадил къудат хилла а волуш. Маварди. Мавардичун аьлла бохуша, кхиболчара тафсираш ду бохуш, хьадуьйцуш ву иза. Массара боху хӀун ду? Мосулехь, Иракехь хила мегий, Ирак юххехь хила мегий, Шамехь хила мегий, Турцехь, Аминехь хила мегий, Джазират олуш меттехь цхьана юрт, ламанашна меттиг йолуш меттиг ю иза, цигахь хила мегий, цигахь хила мегий. И оцу заман чохь дийцина ма ду уьш. Оцу заман чохь. Ӏелам наха, цхьа дика вовзуш волчу Ӏелам дага аьлла аьлла хилча, ас тӀаккха вахана цо боху дийша а доьший, ас олу тӀаккха, Дела, иштта цо боху, суна бакъахь хета вари, аса олу тӀаккха, иштта ду иза. Цхьа да ма вац и мичахь ду хууш. Элчано ма ца аьлла и мичахь ду. Элчано вайга аьлла доцуш, къайле йийца а йийцина, хила долу хӀуманаш ма ду тахана лаьтта дуьнен чохь. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀейогӀу заман чохь хин долу хӀуманаш. Цхьадерш хилла аьлла царах: «النبوءات الرسول ما تحققت منها وما لم تتحقق». Дешна нах иштта аьлла. Элчано аьлла, хир ду аьлла долу хӀуманаш шен заман чохь хьахилларш ду, элчано тӀейогӀу заман чохь хир ду аьлларш. 200 шо, 20 шо, 10 шо, 200 шо, 300 шо хир ду аьлла хӀуманаш хилларш хьагучудевлла, гучудолуш дерш ду хӀинца аьлла. А и гучудевллачеран хьал хилла долуш долу, элчано аьлла аьлла дийцина долуш долу хьадис заӀиф ду аьлла ду шуна. ЗаӀиф ду иза, и хила йиш яц аьлла шуна дешна цхьана хенахь. А хӀоран тӀехь элчано хилла аьлларг заӀиф делахь, хьахилла. И заӀиф ду аьлла болу дешна нах бисина тӀаккха. Хьадис Ӏилман болу дешна нах бисина тӀаккха, хьа ма хилий иза. И мел чӀогӀа заӀиф ду бахахь, элчано аьлларг хьахилла хилча, ткъа бакъ ма хуьлу иза. Амма заӀиф ду боху. И заӀиф ду бахар дуьйцуш дац дешна нах хӀума. А тахана вай хӀун боху? Юртакем хилча, вай дин хуьйцуш ду вай? Я кхин пайхамар ву боху вай? Я ламаз хийца деза вай? ХӀун боху вай? Ӏакъидатехь цхьаллиг вай цхьа хӀума дац, вай деш дерг тарих ду. Тарих ду. Тарих бакъдерг ду? Тарих бакъ доцург. Ну, тарих ду иза. Керста нах дуьйцу тарих хьалоцу вай? Мила ца хьаьрда интернет чу истори хьожуш? Хьан ца ешна истори книга? Еша а оьшуш, Ӏисса а луш Ӏаш дац вай? Цхьа гӀазачо яздинарг, Виноградовс битина бу пичи, цул тӀаьхьа кхечу Старицын аьлла цо, ина хьалаьций, хӀунда аьлча Сатановский бохучу жуьгтичу хьалаьцарг Ӏаш дац вай хьан? Хьалоцу Ӏаш ма ду вай шадерш? Вай историш бу шорта нохчий пич гучу. ХӀун бу? Делахь, шен хьан дешна долу дела, хьан дуьйцу цо, хьажа ма хьажа пич хуьлу цунах. Цхьа дерг бакъ хила тарло. ТӀаккха сан дас иштта аьлли, сан нанас иштта аьлли бохуш, пич гучу беш бу. Иштта ма бу уьш. Вай цаьрга хӀума ма ца боху. Нагахь санна бакъ дуй иза, сун дуй иза. Бакъ дац иза. ХӀума дац, вайн хӀума дац цунах. Цундела тахана вайна цунах дерг хӀун ду хьалахь. Нухьи, Ӏалайхиссалам, пайхамаре Дала хьан сатхьа ма ло цо. ХӀара юьйна туш. Хьан тон? И хьалате? ХӀара юьйна. Машалла. ХӀара. قصص الأنبياء. تأليف الإمام أبي الفداء إسماعيل ابن كثير. ХӀара ву Ибн Касир. ХӀара ву иза. ХӀокхо массо а пайхамарийн дийцар ду кху чохь. ХӀокху жайна чохь. ХӀара аса йигира деана ду. ХӀара хӀунда деана хьуна аса аьлча, хӀокхунна ошибка ца хуьлу. А куьйга куьйга яздина дац, ну, хьалхалера шира кечдина ду, хӀокхунна ошибка ца хуьлу. Ошибка, алхьамдулиллахӀ, ошибка хилча вайн хуур ду, и хӀун ду, хӀунда аьлча вай кхин дийцарш дешна вай, кхин жайнаш тӀехь хьадогӀуш, хӀора пайхамар шен-шен долу дийцарш долу жайнаш ду шорта, иштта ошибка. Иштта, оцу хӀордкемах дуьйцуш хьадеана дийцар ду вай. Цул тӀаьхьа цунах, масалан, дахка бу хилча, и дахка мичара баьлла хьахийна кху тӀехь. Дахка мичара баьлла. Цул тӀаьхьа Дала вахьйи дира, наха аьлла хилла, юуш хӀуманна зе хир дара-кх, цунна хӀун дийр дара те вай аьлча, оцу меттигахь Дала дахка болу дела, даг хьалабаьккхина ма хилла. Массо а хьаьнга даьккхина Дала хьал, стен беш. Даг ма хилла хьалабаьккхина. Ткъа цо юуш йолу цо ялта хӀаллакдийр ду-кх цо аьлла кхоьруш, хӀун аьлла меттигехь? أوحى الله إلى نوح عليه السلام أن اضرب بين عيني الأسد. Лоьман оцу ши бӀаьрг юкъа хӀун тоха элира боху. Хьайгара Ӏаса тоха, ши бӀаьрг юкъе. Ӏаса тоха аьлча, цо тоха аьлча, فخرج من منخره سنور وسنورة. ТӀаккха мел ӀуьйгӀулла дара. Цо хьошамаш туьйхира боху, хьошамаш тоьхча, берши теса ши цициг араделира. И шиъ анделира, анделчул тӀаьхьа цара дахка лецира, дахка сацабира цара. Дахке тӀе гучу ца даьхьара боху ялта. Ялта лардина цара дахка. Масала. Цул тӀаьхьа хӀара дийцар, вай ца боху хӀара дийцара, ма-дарра и хӀума хилла ца боху вай. ХӀума вайн ца хаьа иза. Но это вай хьаоьцург хӀун ду? Ибн Ӏаббас. Элчан девешин кӀант ву иза. Цо хьаьлла иза. Цул тӀаьхьа хӀинца, цул тӀаьхьа хи де хьадуьйцу, цул тӀаьхьа мисхьа сесна, хьа хьа вату, 40 дийнахь. Лаьттина иза боху. Лаьттина иза, хӀордкема, лелаш ма иза, уггар хьалха хӀордкема, и хӀорд хьалабаьлла баьллачул тӀаьхьа, Дала КаӀбан гондахь тӀе вахийтира боху оцу хӀордкемане. Кхана хаьа ца иза, Нухьан хиъна иза, Дала шен хаийтарх тера. И хӀордкема и нах тӀаьхьа болуша, и хьаьмаш тӀаьхьа йолуша КаӀбан го битира боху. КаӀба дуьнен тӀехь латто цхьаъ декъа иза. Дала хьалаайдина. КаӀба йолу латта хьалаайдина хилла. Цунна гондахьа хӀордкема лелийтина Дала, тӀаваф дойтуш. Ткъа тӀе хьадалла иза. Хьадалла Дала иза. Шен луъучу дӀалелийтина Дала иза.